sampit, ya, sampit Sumatera. Ini juga yang ininya yang hijau ke Sulawesi. Dan yang sedang dirakit ke Jawa Timur. Jawa Timur guys. Ini terus terang aja sengaja saya buat warna merah karena pesanan Pak Haji Ahmad orang Sampit. Kita coba memberanikan diri warna merah guys ya. Karena selama ini saya belum pernah membuat warna merah. Sehubungan suasana hujan guys, di sini hujan gak berhenti. Pak Haji Ahmad punten, saya tidak bisa dicoba nih, karena saya dari sungai hujan, makanya tidak bisa dicoba. Mudah-mudahan tidak ada kendala lah. Tidak ada kendala Pak Haji ya. Mudahan sapinya lebih banyak gemuk-gemuk dan sehat-sehat. Itu aja Pak Haji Ahmad. Ya, salam buat keluarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.